Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kardom piphranglo, kardom. Pini nelitum labangso press meet kechophan nangkok athe abangke nelitum ahin pen, nanglitum chiniponpo lapen ilitum kadokave ta chinilo, non jasemet social media along kachethanglo. Council pen rong rup beha bepar kachoklem atum aphan an sitame tax ke non lapu aphuthak. Lasi pini nelitum labangso alamthe kachepaklang along itum akorte media korte atum aphan tame keru keparpiklo, alanglitum chophan nang banang khamri thai apot. Lasi jasemet nelitum kachophan nangkok athe ke lahenlo. Ilitum Karbi arat atum ke kedukdet saide, ilitum lo kacharli dopik angbong sitame sakori kelongle atum si jumputlo. Lapen kaprek kaprek thedung beha bepar kachoklem un thakthi atum si jumputlo. Apotsi ilitum la rong rup along jasemet beha bepar kachoklem atum, kheti kachoklem atum, lahaihui atum aphan ta nelitum kachingjinso do. Ilitum la tebok terai la nelitum Arnam Langpi ahavar along jasemet lapen lapu Nilip anat an sitame nelitum theklong. Penang an atum ke chek, lahaihui beha bepar kachoklem pen lapen kheti kachoklem mesi alanglitum kereng. Asapso tame kachingthur mate achithi kevang ni pudalo na. Lasi ilitum langdamlo putangte council pen sakori ta pi thekthe. Lapen alanglitum kesung keduk akerap ta pali-et thekthe. La-anchot ta kali, la penang an asai do beha bepar along pusitame penang an ke jasemet thengpi pen danglok lahaihui abang illegal lak pulo, lake forest department mesi chephem pulo. Ante alanglitum pilo choklempo. Forest, la thengpi pine akam le choklem pusitame forest department atum pen illegal pupo chephem pudundet. Lapen chek karbar lahaihui le choklemdun sitame council pen tax enundet, cheraidundet, chephem pudundet pute Karbi arat atum kachingthurji avarsai kopilo? Lapen kosonlo kerengpo? Labang ilitum matha nangji. Lasi ilitum ladak jasemet rong rup arlo kedo penang an beha bepar choklem atum non alom aning keduk, alangtum kamatha kesung, kerengji avarsai aphan kamatha ke, kamatha kesung ason nelitum theklong mana ajoksi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nelitum labangso press media abang kechopha do. Lasi nelitum labangso a council pen labangso achek, abeha kachoklem atum aphan kacheraidundet, mate alanglitum chephem pudundet, tax ke-enundet, council pen isi authority pidet abang nelitum chedondun thekthe, ko abangsi nelitum abangke pudunji. Atheke rong kethang kereng avarsai ta avelo. Kachongdat, din hajira kachongdat, lapen chek akarbar kachoklem, lapen rit akheti kachoklem anchot. Apotsi itum lahaihui abangke council atum abangke cheraidundet si mejima pusi ilitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen itum Karbi Anglong arat athengno sitame lamthe chepaklang-iklo. Ilitum Karbi Anglong kachoklem athai ta avedetlo. Ilitum kadokave madu ta chini. Lapen kosonlo, ali ta ko-ansi kedo ma ta chini. Apotsi halahai forest, halahai thengpi lahaihui abangke forest department pen chephem pulo ba chephem pulo na. Sitame labangso la chek haihui abangke alanglitum cheraidundet asonte, ko abangsi nelitum abangke isi rat aphan kangjinso amen pen ningduk tame chepaklanglo. Lapen labangso chek kacho-e ke lake illegal kali. Labangke rong aso atum jasemet longle phelang kedo atumsi alanglitum kaprek kaprek rubber anta alangtum cho-e thekthe atum do. Kove na kecho-e thekthe atum do, lasi alanglitum jasemet rong aso atok ano kedo atum ke chek lapen kove si alangtum ke-e karchi. Alanglitum kachihunglo. Te labangso achek ke lake illegal ta kali, lapen ajahak atum ke hala kacho-e kamalik atum ke lahaihui kachojor pensi asapso ahem registration si ilo. Lapen hala beha bepar kachoklem atum, penang an arat atum sitame lahai achek amokha kachoklemdun pensi pini asapso alanglitum tame chepachingthur-iklo. Alanglitum ahem sakuri avepin pen, thang business kethe avepin pen, lapen kaprek kaprek illegal akam choklemdundepin pensi penang an arat atum kereng theklong. Apotsi labangso achek akachoklem, abiha kachoklem atum aphan sitame council pen labangso kachiraidundet mate tax ke-endundet abangke nelitum abangke chokche lapen chedondundetthe pusi nelitum kepuji. An helo, kardom. Pini labangso press meet along nelitum kevang nangkok athe abangke council pen labangso alo kepaklang athesi nelitum vang nangkoklo. Labangso along nelitum ning kipung mate ning ke-oi mate rong arat aphan kamatha pensi nelitum labangso Karbi Anglong arat aphan pachingthur nang pu kamatha pensi nelitum bangso a press meet pini nelitum rat athengno mate Karbi Anglong arat aphan nelitum vanglo. Kechengsi abangke lahelo. Kedamtang council pen labangso tender pu, chek a tender pu keklangdet pen achok penang an Karbi Anglong along hur chodut asonsi nelitum theklong. Labangso aphuthak abangke nelitum kipudamji abangke council asor aphan isi kachiningridun mate kipudunji abangke lahelo. Nanglitum la tender paklangkle aphrang nanglitum Karbi Anglong mate atok anu do a Karbi atum aphan nanglitum aphrangsi akeduk akelak lang pen lapen chini pame pensi nanglitum labangso a tender dokhor nangji pu asonsi neli ahin pen mate nelitum hoi pen abangke kipudun kangtung. Rong atok along penang an osomar atum mate ahemtun atum labangso achek kachothu lapen kachojor kacholang pen kenam atum pen kachemelai kri kachingbar kri pensi penang an osomar atum lo kacharli punon bahira kedodam penang an akhoros abangke labangso achek along pensi kereng pusi nelitum ahin pen tame thekdunlong. Lasi dak nelitum arnam nangpi pen chenglok de, Nilip lapen Duarbagori an sitame Panjan ne nangtungdam lapen Borpung Tarapung Borangso an edam sitame labangso achek kethu lapen kejor pensi penang an ahemtun atum 100% pen 80% abangke kereng pusi nelitum thekdunlong. Lasi labangso along abangke nelitum chedondun thekthe pusi nelitum lo charli asong pen tame pinremdunlo. Lapen ladak Silonjan Circle Office along abangke tender kelong abangke Vin Ronghang pusi nelitum chinilo. Alangliphan sitame nelitum kipu abangke lapulo. Nelitum ahin pen abangke alangli keklem nangji kopisi dolang. Nilip along arpu kethe anke alanglisi cherai laplo. Kumi, alangli kopilo dak dolang, alangli party hoi pen sitame do. Lapen la anchot ta kalilang alangli, pilo town committee along pen sitame a chairman do. Lapen prekjam prekjam asai along tame do. Lapen alangli Gorompani along a gate along sitame alangli kachirapdun do. Tangte la-an alangli keklem ason ke-ong angbong pen labangso achek along alang kachijokdun nangji ni a right ave ma pusi neli kamathadam. Lasi itum chechinilo je non BJP party aphan palele sitame asap pale nangkokpo, non BJP atum kamatha abangke lalo. Keplang atumsi plangle thot, keduk atum abangke pabirdet nangpo akamatha pen ajoksi labangso tender sitame chingbar kri pen thekdunlonglo pusi neli ahin pen jongdamji. Lasi nanglitum thekdamlonglo, Vin Ronghang asonson inut keplang thektik abanglo, party along pen sitame alangli dolo, tame non chek a tender along sitame alangli men klangdunlo, alanglisi longlo, confirm lo, alanglitum tarik 1 pen ke alanglitum labangso chek amohor agagos abangke declare et pen alanglitum kam kechengpo. Pulote pini ke niphai 26 lo, alangtum niphli nipho si do labangso akam aphan. Labangso along nelitum rong arat aphan kachijinso pensi nelitum abangke chedondun thekthe pusi nelitum ahin pen abangke paklangdunlo. Lasi alangliphan nelitum kachiningridun kangtung abang lahelo. Prapjin pen labangso a tender amohor abang alangli che-withdraw det asonte Nilip lapen dak Duarbagori pen Deopani la constituency kethom amonit arat a Karbi atum ning nang-ingsamji pusi neli ahin pen sitame chiningridunlo. La-an tangko.